Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче Раҫҫейре истори ҫулталӑкӗ вӗҫленнӗ ятпа ятарлӑ курав уҫӑлнӑ. Унта пирӗн республикӑри театрсем усӑ курнӑ ӗлӗкхи декорацисемпе тумсем вырӑн тупнӑ. Курава йӗркелекенсем ҫак япаласем урлӑ ҫӗршыв историйӗнчи паллӑ самантсене уҫса парас тӗллев лартнӑ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ, оперӑпа балет театрӗ тата ыттисем те хӑйсен чи хаклӑ япалисене пӗр ҫӗре пуҫтарса халӑха тӗлӗнтерес тенӗ пулас. Наци музейӗн курав залӗ спектакльсенче усӑ курнӑ япаласемпе тулнӑ. Пурте вӗсем ку е вӑл паллӑ истори пулӑмӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Акӑ чӑвашла пӗрремӗш спектакль пуласси ҫинчен калакан пӗлтерӳ те пур кунта. Темиҫе ӗмӗр каярахри сценарисем, тумсем, грим хатӗрӗсем тата ытти те. Театрсенче сценӑсене илемлетекен ӳнерҫӗсем Раҫҫей историне куракансене тӗплӗнрех уҫса пама тӑрӑшнӑ. Чӑваш писателӗсемпе драматургӗсен хут ҫинчи тӗллевӗсене ӳнере куҫарса вӗсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Чи малтанах темипе ку выставка интереслӗ. Мӗншӗн тесен кунта истори, Раҫҫей историйӗ чӑваш театрӗнче мӗнле вырӑн йышӑннине кӑтартса пама пултаратпӑр. Чи малтанах ӗнтӗ, паллах, вӑл пирӗн чӑваш классикӗсем Петр Осипов Айдар, унтан хальхи драматург сӑвӑҫ Марина Карягина «Кӗмӗл тумлӑ ҫар», унсӑр пуҫне вырӑс классики Лесков, Николай Лесков «Левша» пьесисем тӑрӑх лартнӑ спектакльти костюмсене, реквизитсене, дипломсене, тӗрлӗ-тӗрлӗ театр япалисене эпир хамӑр выставкӑна кӑларатӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш театрӗсенчен чи сумлӑраххи, паллах, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗ. Унӑн тӗп режиссерне Валерий Яковлева курава чи интереслӗ те хаклӑ япаласене суйласа илме йывӑр пулнӑ, мӗншӗн тесен спектакльсенче усӑ курнӑ кашни япала хӑйне евӗрлӗ пӗлтерӗшне упрать. Наци музейӗнче Чӑваш академи драма театрӗн виҫӗ спектакльне тӗпе хурса ятарлӑ трилоги хатӗрленӗ. Кунта историри паллӑ самантсене сӑнлакан спектакльсенче усӑ курнӑ япаласем. Ираида Петровӑн пьеси тӑрӑх лартнӑ «Телейлӗ илем» спектакльте усӑ курнӑ тумсем урлӑ артистсем Пӑлхар патшалӑх халӑхӗн пурнӑҫне кӑтартаҫҫӗ. Валерий Яковлев ҫак спектакльте Багдад халиф рольне хӑех вылянӑ. Тепӗр историллӗ спектакль «Хӳхӗм хӗрӗн хӳхлевӗ». Кунта тутар-монголсене хирӗҫ пынӑ вӑрҫӑра усӑ курнӑ хатӗрсем ҫав тапхӑра ҫутатаҫҫӗ. Ҫӑлтӑр сӳннӗ каҫ постановкӑра та Раҫҫей историйӗнче чӑваш халӑхӗ еплерех йӗр хӑварнине кӑтартнӑ. Паллах, чӑваш халӑх культуришӗн хаклӑ ҫакӑн йышши япаласене театрсен тӗттӗм пӳлӗмӗсенче пытарса тӑмалла мар. Куракансен халиччен артистсен пултарулӑхне залра ларса ҫеҫ хаклама май пулнӑ. Курав вара кулиса хыҫӗнче пурнӑҫа уҫса парать. Ӑна йӗркелеме Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн тӗп художникӗ Юрий Матросов шут тытнӑ та пурнӑҫланӑ. Ку выставкӑра чӑнах та историллӗ вещсене кӑтартнӑ япаласене. Россия государстви хӑйӗн ӗмӗрӗнче мӗнле историсем пулса иртнӗ Чӑваш Республикинче, ҫавна ҫавсене кӑтартма тӑрӑшнӑ. Курмалли питӗ нумай, анчах та мӗнле ачасем валли, шкул ачисем валли питӗ усӑллӑ пулмалла ҫак выставка. Килме тӑрӑшӑр. Чӑваш театрӗсен ертӳҫисемпе режиссерӗсен шухӑшӗпе кашни театрӑн хӑйӗн ятарлӑ музей пулмалла. Ҫак курава вара ку тӗллеве пурнӑҫлама тунӑ пӗрремӗш утӑм тесе йышӑнма пулать-тӗр. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Светлана Алякимова, Николай Яковлев.